Li la, li la. Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykoum salam. Salam aleykoum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Ti anvi demann bann frer ki ti ekout Jumaa zordi, eski ti kler Jumaa? Mesaz kler? Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullah. Salam wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wi, mo bien, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nou pe lir Soura Ghafir, Soura Ghafir, ayat 41 ziska 49, inshallah. Ayat 41 ziska 49, inshallah. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا، وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما العذاب. Bon. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Par lord Allah, tou ok. Nou karantenn fini. Pou mwa, pou mo fami, demin, inshallah, pe fini. E tou ok, alhamdulillah. Alor, sa mwa la, mo pou fer zis Salatul Jumaa avek leson vandredi, inshallah. E apartir novam, inshallah, nou pou koumans enn program, enn kour, mo pa apel li leson, enn kour, enn leson, enn kour, pa enn kozri, dan Masjid Nour Islam, inshallah. E nou pankor finalize. E osi dan Masjid Plaine des Papayes pou bann dimoun ki abit dan le nor, inshallah. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, seki dwa mo pe demann Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala servi nou pou ki nou lev so parol, nimero 1, e deziem, ki Allah subhanahu wa ta'ala pa les nou servi nou lalang ek nou lame pou nou fer ditor a okenn mousalman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann ouvertir di bien e bann ki fer fermtir lemal. Alor, apel sa mafatihul khayr wa maghaliqu lishar. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena bann dimoun, zot mafatihu lil khayr, zot enn bann lakle ver di bien. E anmemtan, zot ferm laport di Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou fer nou vinn parmi sa bann dimoun la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie ek nou bann frer isi lor terin, e ki nou osi nou kapav aport enn ti plis, inshallah, a bann frer ki pe travay gramatin tanto lor terin, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou ek nou zanfan, ek nou desandans. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li prezerv nou, li prezerv nou desandans kont fitna dunya e azab al-akhira, e ki Rabbul Alamin donn nou enn lamor, enn lamor ki nou mor avek nou iman, e ki ena nou leker, dan nou leker ena lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, e ena lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, e ki nou zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kot so lafontenn, e ki nou bwar avek so lame sharif enn labwason ki zame pa pou les nou gagn swaf apre sa. Alor nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Rabbul Alamin fer nou vinn parmi bann dimoun ki finn swiv Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Amin. Nou leson se listwar Mousa alayhi salam. Mo fer zot rapel ki bann listwar dan Koran se enn ibra. Enn ibra vedir seki nou gagn leson dan bann listwar di Koran. Zot kone, Ena bann listwar tre danzere. Ena bann listwar tre danzere dan Koran. Tre danzere. Par exanp, kan Koran pe explik nou dan soura Araf, ek dan, par exanp, ousa dan soura Anbiya, kouma bann kominote presedan, zot finn dezobeir mesaz de zot profet ki Allah finn anvoy ver zot, e Allah finn detrir zot. E bien souvan dan Koran finn mansionn bann rezon de zot destriksion. Allah montre nou bann rezon ki fer zot detrir. Mo abitie dir, depi lontan mo pe dir sa, mo pe redir li, bann frer ek bann ser, sa bann rezon ki mansione dan lezistwar presedan de bann anbiya alayhimus salam, kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu inn detrir zot, sakenn de so lepok, sa bann rezon la inn zwenn dan nou lepok. Kokin lor mezir, inn zwenn dan nou lepok. Lomosexualite, inn zwenn dan nou lepok. Adorasion dezidol, dan tout form dadorasion, mo finn explike dan nou explikasion dan Ramadan, dan Short Reminders, bann diferan form de divinite. Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou dan Koran ek dan Sunna bann diferan form de bann ma'boud. An Ourdou apel sa bann ma'boud, an Arab apel sa bann ma'boud. Bann ma'boudat, bann ma'boudat, se ninport ki kitsoz oubien ninport kikenn ki enn dimoun li diriz so ibadat ver li. Dua se ibada. Ad-dua huwa al-ibada. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ad-dua huwa al-ibada. Savedir dua osi enn ibada. E se sa mem ki Quraysh Makka, kan zot konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala bizin diriz dua ver li, kan zot lor lamer, kan bann gran vag pe atak zot, Quraysh Makka inn fer dua mukhlisin. Alor nou konpran mukhlisin vedir zot diriz zot dua direkteman ver Allah. Zot pa'nn adres zot dua, zot invokasion, zot sekour, zot istighatha. Zot sekour, zot istighatha, vedir sers sekour. Sa sers sekour ki bann la inn fer lor lamer, sa istighatha ki bann la inn fer lor lamer, ti enn istighatha ki dirize ver Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Koran pe dir sa. 29:65. Sa zot bizin aprann par ker. Fa idha rakibu fil fulk, kan bann la inn mont lor bato, da'awu Allaha mukhlisina lahu ddin. Alor zot ti pe fer da'wa ver Allah, zot ti pe invok Allah, zot pe sers sekour avek Allah, zot pe sers led avek Allah direkteman. Direkteman. E sa mukhlisin la, dan soura Bayyina, Allah inn dir, "Wa ma umiru," zot pa finn gagn lord, illa, exsepte, liya'budu Allaha, ki zot fer ibadat pou Allah, mukhlisina lahu ddin. Parski Quraysh Makka, kouma nou explike, zot ti pe okip Kaaba, zot ti pe donn haji a manze, a bwar, zot ti pe donn haji delo, zot ti pe gard lakaz Kaaba prop. Me selman, zot inn fer ibadat pou enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Zot ti pe fer hajj, zot ti pe fer tawaf. Kot zot inn aprann sa? Avek zot granparan de Ismail alayhis salam. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis Ibn Hibban, li finn dir, ki li dir, li dir, "Awwal man baddala dina Ismail, Amr ibn Luhay." Premie personn ki finn sanz din de Ismail alayhis salam parmi bann tribi arab, sete Amr ibn Luhay. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe konfirm nou ki sa bann tribi arab ki ti dan Kaaba ek otour Kaaba, ti inn adopte din de Ismail alayhis salam, answit, setadir zot vinn mousalman. Kan zot adopte din de Ismail alayhis salam, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-anbiya dinuhum wahid." Zot din enn sel. Alor Ismail se din al-Islam, e bann follower de Ismail alayhis salam, se bann mouslimin. Savedir se bann mouslimin mem de Ismail alayhis salam e so bann desandan ki finn adopte ibadat pou enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kler. Bon, sa detay ki mo'nn fek donn zot la, li existe dan enn leson ki apel Short Reminders. Zot rant lor YouTube, ena 30 sesion, pran depi awal Ramadan, premie Ramadan, ziska 30em Ramadan, mo'nn explik sa tre kler avek bann prev depi dan Koran ek dan Sunna. La, nou ti ariv lor ki zafer? Listwar, lezistwar. Mo pe fer enn ti refresh avek zot, parski de semenn nou pa finn explike. Kan nou pe koz bann istwar dan Koran, se pa pou fer zanfan dormi. Se pa pou perdi letan. Mo pena nanye pou fer dan avion, mo trap listwar, enn liv romantik, si pa enn liv kwa, mo koumans lir. Non. Lezistwar dan Koran, se pou gagn ibra. Ibratan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan lafin soura Youssouf alayhis salam. Li dir, soura 12, verse 111, Allah subhanahu wa ta'ala, "Laqad kana fi qasas ibratan li ulil albab." Allah pe dir dan listwar de Youssouf alayhi salam ek so bann frer, ena ibra. Ena ibra. E enn lot plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Faqsusil qasasa." Alor, rakont, narrate. Allah ki dir? Dan soura A'raf 7, verse 176, soura 7, verse 176, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun," afin ki zot reflesi, afin ki zot ponder, afin ki zot fer tadabbur, afin ki zot fer tafakkur. Savedir listwar. La, mo pe donn zot ki, kan nou koz listwar, li tre danzere. Mo ti fek ena enn sesion apre Maghrib avek kelke bann zenn de 10 an a 12 an a 15 an. Aster la, apre Maghrib, 10 minit. Mo pou dir zot sa lexperyans la. Fer koumsi dire aster la, nou kone ki later dan Morselman Mon Choisy. Fer koumadir enn pers pe vande 10 000 roupi. Personn pa ale aste. Right? Dan nou lame, nou al gagn dokiman ki gouvernman pou devlop sa plas la, li pou met sipermarse, li pou met enn lagar, li pou met bann servis sipermarse, anplis li pou met enn de biro gouvernmantal laba, anplis li pou fer enpe aksion laba. Later la, aster la, pe vann 10 000 roupi. Nou finn gagn dan nou lame enn dokiman signe, konfirme ki dan enn an, sa later la pou et devlope. Ki nou pou fer? Dir mwa ki pou arive. Zot kapav donn mwa enn tipe, ki pou arive, ki pou ariv sa later? Enn pers pou 10 000 roupi. E 10 000 roupi pa vo nanye de nos jours. Savedir tou dimoun pou lager, parski li trouv enn zafer ki pa ti bizin trouve. Reaksion ki dimoun pou lager, ena zis 100 pers. Savedir 100 dimoun pou al dormi laba. Mo'nn deza explike ki'nn arive dan IKEA, dan Jeddah, enn fwa IKEA ti ena pou li met enn gran promosion. Bann dimoun inn al depi aswar, inn met lake ziska 9 er pou zot atann, pou zot gagn sa promosion la. Parski sa se natir insan. Natir insan, kan montre li kiksoz di bien, alor ki pou arive? Kler la. Parski li kone ki kan li pou aste sa later la 10 000, apre 2 an, sa later la li pou vinn 100 000, 200 000 par pers. Li pou vinn 2 milion par pers. Alor, bann dimoun, zot pou presipite pou aste sa. Sa se fitrat insan. Lot kote, enn mesaz desann dan meteo, dan 10 zour, pou ena enn tsunami parey kouma ti ena dan Indonezi. Parski se le pli pir de tsunami, se seki dan Lindonezi finn pase. E kan pou ena sa tsunami la, li pou kouver Moris konpletman. Ki arive? E bann waves, tousala, inn fini analize, pe dir sa. Wi, tou zafer dan sou lord Allah subhanahu wa ta'ala, dapre konesans geo, ou sa meteorolozik, pe dir sa. Ki pou arive? Mo poz zot enn kestion, ki pou reaksion bann dimoun? Ki pou arive pou tiket? Ninport kisannla kot pou kapav ale, li pou ale. Si li kapav, ena kas, li pou vann so kas, li fer li vinn an lor, li pou rod tiket, li aste so tiket, li pou al dan Pakistan, li pou al dan Lenn, sakenn pou al rode, lot pou al Lafrik, lot pou al, nou pou kit pei, nou ale. Trouve la. Sa se reaksion natirel de enn insan. Enn kote, si arive, ena benefis pou gagne. Kot pa ti bizin konn sa informasion, li resi kone, alor li pou lager pou gagn li. E kot pa ti bizin kone, kan pou ena tsunami, li resi kone, li pou pran prekosion. Me dan Koran, nou reaksion pa koumsa ditou. Dan Koran, kan si enn dimoun ki, kouma mo dir dan Jumma, si nou, mousalman, nou pa ankor koumans atase avek nou Koran, kan li pe lir soura Araf, li pou pas par lezistwar de bann anbiya alayhimus salam e le rezon ki Allah finn detrir sak kominote. E kan li ariv dan soura Hud, li pou redouble sa informasion la. Kifer? Pou li met enn refresh ki listwar de sa bann anbiya alayhimus salam la. Kan zot pas zot mesaz pou invit dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou pa kokin dan mezir, pou pa fer lomoseksialite, pou pena, par exanp, kan inn gagn lord pou pa touy samo, fode pa nou touy li. Sa bann lord e sa bann rezon ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan Koran, dan de ou trwa plas dan Koran avek detay, soura Anbiya, soura Araf ek soura Hud oubien Yunus, si mo pa fer erer, dan sa trwa plas la, kan Allah finn explik nou ki finn ariv sa bann kominote la par zot dezobeisans a zot Anbiya alayhimus salam, azordi zour, tou sa bann dezobeisans la, li zwenn dan enn sel plas e avek pli gro volim. Kapav dir, nou, kot li existe pli, kapav li existe dan sel plas, me pa pli gro volim. Mo montre enn lexanp. Lomoseksialite, dan lepok de Lut alayhis salam, ki'nn arive, zot inn fer li vinn an piblik. Me li pa ti vinn enn lezislasion. Get diferans. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn detrir qawmi Lut alayhi salam, kan lomosexualite, wa ta'tikumul fi nadikumul munkar. Ki vedir sa? Kan zot koumans publisiz LGBT. Right la, publisize. Nou, dan nou lepok, nou depas publisize, nou finn ariv legalize. Li vinn legal e li proteze par lalwa. E selwi ki anpes sa lemal la, li pe kas lalwa. Parey kouma mo ti dir dan Dubai. Dan Dubai, pe vann lalkol ouvertman. Savedir, le sistem komers ki et dirize dan sa pei la, li legaliz. Li legaliz, vedir, li fer, an arab, apel sa, li vinn halal. Legalize vedir fer vinn halal. Ve pa dir pa fer vinn halal, fer vinn halal. Alor, li legaliz lavant de lalkol, enn selwi ki anpes sa lemal ki apel lavant de lalkol la, li pe kont lalwa, li vinn ilegal. Tou sa, kouma inn vir anba lao, sa nou depas sa bann mo, sa bann ditor ki sa bann kominote la inn fer dan lepase, devan zot dawa de zot anbiya alayhimus salam, alor Allah inn detrir zot, dan nou lepok, tou sa bann mo la, bann fleo la, li existe an mem tan, li existe an mem tan dan enn sel plas, avek pli gro volim, pli gro, avek plis de, mo pa kone kouma apel sa, avek plis de lafors e pouvwar, e sirtou, li cover up, li et patrone par lalwa di pei, de bann pei. Sa listwar, listwar dan Koran. Kan nou pe fer listwar de Mousa alayhi salam, sa kantite fwa ki Mousa alayhi salam so listwar, kantite fwa, montre nou degre linportans listwar de Mousa alayhi salam. Kantite fwa ki finn repet listwar de Mousa alayhi salam, li montre nou degre dinportans dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vizavi lezevennman ki finn pase dan lepok de Mousa alayhi salam avek Firaoun, e apre ki Firaoun inn fini nwaye, ena pli boukou evennman inn traverse. Avan Firaoun, avan Mousa alayhi salam ne, ti ena enn serten evennman, mo'nn fini explike. Kan li finn ne, ti ena serten evennman. La, Allah inn koz avek li, enn evennman. Answit, Allah inn donn li de sign, nou fini fer enn premie sign, se so asa, so baton ki li ti pe trape pou li marse, se enn sign ki Allah inn fer li, inn fer sa vini pou li, pou li al fer fas avek Firaoun e so qawm, e so bann nob, so bann notoriete ki travay avek li, so bann mala, sa bann mala, se bann ot fonksioner, so bann ot fonksioner ki travay avek li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, se enn evennman. Answit, kan Firaoun pou apel li pou fer le natasion, le match avek Mousa alayhi salam, kan li perdi, listwar Firaoun fini la. Seki vini apre listwar de Firaoun, kan li fini nwaye, pli grav ankor. E ena pli de resanblans avek seki nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pe fer e nou pou fer dan fitir, baze lor hadith an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir, "لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قيل فمن يا رسول الله؟ اليهود والنصارى. قال فمن؟" Nou ena enn avertisman, enn informasion de Sadiq al-Masduq, le véridique, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le plus véridique des créatures, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Imam al-Muttaqin, ki finn fini averti definitivman nou kominote, nou pou swiv le pa de kominote presedan, savedir Yahoud avek Nasara. Alor, Yahoud, savedir Banu Israil. Zot trouve bann zafer, savedir listwar li danzere. E sa kantite informasion ki Allah pe done la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kouma kan nou gagn enn proze pou fer, ouswa enn ese pou ekrir dan Form 5, oubien kan nou pe fer GP, alor li bizin 1000 mo, alor ekrir the house, lerla ekrir the most beautiful house. Konpran la? Fer li vinn kat mo. Anba mo dir the house, mo pa kone si zot deza lir enn rapor Cambridge. Kan nou dir the house, se enn pwin. Si nou dir the most beautiful house, kapav gagn trwa, kat pwin tou Cambridge, nou kapav sa. Tou ton konpozision, ou dir the most beautiful house was found near the biggest village, biggest beautiful village of, sipa, par exanp, Ontario, par exanp. Nek azout azektif ou, gagn pwin plis. Rapor Cambridge ki dir sa. Inkrwayab sa. Si enn profeser konfirm seki mo pe dir, mo lir rapor la dan bann rapor ki bann la anvwaye apre ki bann la koriz bann papie, kouma kapav enn zelev li pase, li pa pase. E se pou sa ki ou trouv sertenn kolez, ki tou le lane li pe gagn 10 a 15 loreat, se pa parski ena 15 zeni kot li laba, non, parski bann la inn konpran le sistem ki gagn tou pwin. E nou osi, bann mousalman, si nou konpran sa sikolozi la, nou osi nou pou gagn 10, 15, nou kapav gagn. Bon, sa pa nou pwin. Alor, lezistwar. Alor, seki mo pe dir ki, subhanallah, sa kantite fwa ki'nn repet listwar de Mousa alayhi salam, inkrwayab. Sa kantite informasion ki'nn donn nou lor listwar de Mousa alayhi salam, sa kantite ayat ki ena, Soura Araf, ena apepre 100 ayat, plis ki 100 ayat, zis lor listwar de Mousa alayhi salam. Dan Soura Baqara, ena apepre 75 a 100, zis listwar de Mousa alayhi salam. Kifer tou sa ayat la? Parski resanblans ki ena da'wa de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam e reaksion de Banou Israil anver da'wa de Mousa alayhi salam. E Allah inn fini met tou dan Koran. Se pou sa ki nou desid pou explik listwar de Mousa alayhi salam. Kler? Right. Seki kot nou ti arive, nou ti ariv kot ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fini prezant li devan Mousa alayhi salam. Inni ana Allah. Mwa, mo Allah subhanahu wa ta'ala ki pe koz avek twa. Fa'budni, etablir ibadat pou mwa. Wa aqimis salata li dhikri, etablir salat pou to rapel mwa, oubien kouma to rapel, etablir salat. Tou le de definision. Nou trouv sa. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala inn apel Mousa alayhi salam, ki li finn dir Mousa alayhi salam, "Wa ma tilka biyaminika ya Mousa?" Ki ena dan to lame drwat, ya Mousa? Mousa alayhi salam, ki li finn dir? Li finn dir, "Hiya asaya atawakkau alayha." Savedir, sa se mo baton ki mo apiy lor la, e anplis, kan mo trouv mo bann zanimo ena pou manze, savedir mo kapav tap lor enn pie, avek sa gagn manze pou mo kapav donn a manze mo mouton. Answit, finalman, Allah subhanahu wa ta'ala, qala alqiha ya Mousa. Allah pe koz avek li. Qala. Allah pe dir, qala alqiha ya Mousa. Allah pe koz avek Mousa alayhi salam. Bann dimoun pa le dakor Allah inn koze. Kifer Allah pa kapav koze? Parski bann dimoun koze. Me Allah li Sami'un Basir. Dan Koran, Allah, inna ja'alna, faja'alnakum sami'an basira. Allah pe dir, li fer insan vinn sami' avek basir. Allah subhanahu wa ta'ala li sami', li basir. Allah subhanahu wa ta'ala, wa kallama Allahu Mousa taklima, li finn koz avek Allah, Allah subhanahu finn koz avek Mousa alayhi salam, taklima, konfirm ki Allah subhanahu finn koze. Right? Alor, isi, Allah subhanahu wa ta'ala, qala, Allah finn dir, "Alqiha ya Mousa," zet to baton, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, e finalman, li finn vinn enn serpan, enn gro serpan enorm ki, hein, li pe bouze. Answit, nou fini explike ki'nn arive. Alor la, premie sign, sete asa de Mousa alayhi salam, nou ariv ziska la, de semenn de sela. Azordi, Allah subhanahu wa ta'ala dir a Mousa alayhi salam, "Wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda min ghayri su'in ayatan ukhra." Allah dir li, aster pran to lame, to pas li alinteryer to linz, to met li anba, yani, janahik, isi, tahta adudak. Se anba, apel sa adud. Isi apel sa adud. Sa kote anba, kot, ziska kot, mo pa kone kouma apel sa, nou armpit anba la, apel sa adud. Alor, met to lame laba, apre to retire. Takhruj bayda, li sorti blans. E pena malad ladan. Min ghayri su, savedir, tansion to krwar ki sa baras, lalep. Non, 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 non. Min ghayri su. Ayatan ukhra, enn lot sign ki Allah pe donn twa. Linuriyaka min ayatina al-kubra, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala, li montre twa. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Alor, linuriyaka min ayatina al-kubra, afin ki nou montre twa ankor bann pli gran sign. Allah subhanahu wa ta'ala dir sa dan soura Taha. Mem info, get enn kou la, hein? Get konbien fwa mem informasion la. Dan soura Naml. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala pe bizin repet sa? Par linportans ki ena. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa rakont nou, pa dir nou, be, par exanp, li pa donn nou informasion, be kouma Shaitan inn resi rant dan Jannat pou atak Iblis? Parski pa inportan. Aster, nou, mousalman, ki nou fer nou? Nou al lager. Be ale, Shaitan, kouma inn rant dan Jannat? Shaitan inn rant dan enn serpan, inn rant dan isi, inn fer laba. Tousala pa'nn dir nou. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe repet enn informasion dan trwa soura, pe dir mem informasion, e a sak fwa li donn nou kelke informasion aditiv, plis de plis, Pou ki ena so linportans, afin ki ou pa lir, ou pa santi, kouma dir, enn dimoun dir tou kou pe lir mem zafer. Non, li donn ou bann kiksoz anplis a sak fwa. Li pa donn tou bann informasion dan enn sel plas. Li finn partaz li dan Lekoran, parski enn dimoun, li pou lir Koran avek tertib, li pou fer Koran, li pou lir Koran bid-dawr, savedir li pou lir Soura Baqara, li pou ale, li pou lir, li pou lir. Alor so servo pou kontign gagn sa informasion konsernan listwar de Mousa alayhi salam pandan preske 36 para, ziska dan Soura Wan-Nazi'at. Muzzammil, Nazi'at. Li monte, dan sak, apre sertenn peryod de tan, Allah subhanahu wa ta'ala refer nou mazinn listwar de Mousa alayhi salam. Refer nou mazinn Jannah. Refer nou mazinn Jahannam. Refer nou mazinn munafiqoun. Refer nou mazinn kalite de bann mu'minin, bann muttaqin. Refer nou mazinn kalite de bann ashabul Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn prezant Koran dan enn fason, premie sapit, muttaqin. Deziem sapit, munafiqin. Trwaziem sapit, fasiqin. Katriem sapit, Jannah. Sinkiem sapit, nar. Non, ki ti pou arive? Kan nou pou lir sa bann Koran la, kan mo fini lir, par exanp, mu'minoun, bann muttaqoun, ki zot bann sifat, mo bizin atann terminn Koran pou relir sifat de bann muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn kre nou servo, e li konpran fonksion de nou servo, enn zafer tre sikolozik. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn partaz bann informasion inportan olon di Koran, afin ki a sak fwa ki nou kontign fer lektir di Koran, nou pou tap avek sa bann informasion la, alor li pou refresh nou memwar konsernan sa bann baz inportan ki nou rouh bizin, nou nafs bizin, servo bizin, nou sosiete bizin, alor nou kontign lir li ziska ki nou terminn Koran. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Naml, "وأدخل يدك في جيبك." Taler la, li dir "إلى جناحك" direkteman. Aster montre ou ki be janahik la, anba so la, be ti bizin enn linz de Mousa alayhi salam. Li dir, "في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء." Li pou sorti blans, min ghayri sou, vedir pa malad, pa nanye sa. Parey kouma to serpan ti vinn serpan, "سنعيدها سيرتها الأولى", la inn dir Mousa alayhi salam, "لا تخف", pa per, nou pou retourn li lor so state, lor so halat ki li ti ete avan ki nou montre twa sign la. Isi osi parey, kan to met to lame, kan li sorti, li blans konpletman, alor pa bizin to gagn traka, min ghayri sou, se pa malad, se pa nanye, se enn sign Allah. Apre, answit, dan Soura Naml, li dir, "في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, isi, inn koz de sign parmi nef sign, nef mirak ki Allah subhanahu wa ta'ala, nef sign ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Mousa alayhi salam pou li al fer muqabala, pou li al fer fas avek lopreser, selwi ki finn deklar li kom Rabb, "أنا ربكم الأعلى", selwi ki pe fer lopresion lor Banou Israil, Allah subhanahu wa ta'ala jalla, li fer lopresion lor Banou Israil, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu finn anvway Mousa alayhi salam avek nef sign. Isi, dan sa ayat la, ena de sign. Kot nou, nou pe lir, ena de sign. Dan Soura Al-Qasas, "اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء", parey. "واضمم إليك جناحك من الرهب." Alor, pran to lame, pa to pe gagn per. Letan Mousa alayhi salam trouv sa, li gagn per. Kan li gagn per, Allah subhanahu wa ta'ala pe raferm li, pe rasir li. Parey kouma de nos jours, enn dimoun li gagn difikilte, enn dimoun li gagn problem, enn dimoun pe fer fas avek lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Bann pei mousalman pe gagn difikilte, bann moujahidin pe gagn difikilte avek bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Bann mousalman pe gagn persekision dan plizier plas dan lemond. Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa nou dimann nou, kouma sa bann dimoun la pe viv, sa bann zanfan la pe souriye dan zot difikilte avek so labou, avek so lanez. Nou, subhanallah, subhanallah, avek sa fasilite ki Allah pe donn nou pou nou viv din, avek sa fasilite la, kan nou get seki mousalman pe sibir dan lemond, selman trouv bann dimoun la, ena pe souriye, ena pe dir, "Alhamdulillah", kouma dan Gaza, zot dan enn anbargo, inn gagn sipa komie bann ane. Din pe kontigne, dimoun pe kontigne vinn hafiz, kouran pe koupe, maladi pe, malad pe mor dan lopital, pena kouran, me selman bann la pe kontigne tini ferm. Ou pa trouv enn negativite sorti dan zot labous. Sinpleman, seki sa ve dir ki, "أين المسلمون", kot bann mousalman, lerla mem ki nou dir ki sa tes ki bann la pe traverse la, li enn osi tes pou bann lezot mousalman ki zot pou fer pou liber sa bann dimoun la. Ou trouve? Alor, me selman, zot ena enn sabr, zot ena lapasians. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala rafermi zot. "ربنا أفرغ علينا صبرا." O Allah, devers lor nou lapasians, se le mazisien ki ena amenn iman. Apre ki zot trouv bann sign de Mousa alayhi salam, zot dir, "ربنا أفرغ علينا صبرا." O Allah, devers lor nou lapasians. Nou bizin lapasians dan dounia. Kan ou pe trouv ou kamarad pe fer enn maryaz akote ou, ou trouv melanz, lamizik pe zwe, kawal pe zwe, ou trouve ki ou pa pe ale, ou zanfan, li pe gete, li pe trouv sa, li pe trouv divan so lizie, so tiatia pe ale, so tiati pe ale, ou pa pe ale. Tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Large, kan nou large, be kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab." Allah, li pou rekonpans bann ki pran lapasians, enn rekonpans enorm. Bighayri hisab. Me fode nou pran sa pasians la. Enn dimoun, li pena lakaz, li pena later, li bizin aste later. Selman, li ena enn plas, li pe lwe, li pe viv. Alor, ki li fer? Li pran pasians 1 an, 2 an, aster, li dir, "To kone, mo nepli kapav peye, mo al pran kas labank." Non, pran pasians. Pran pasians lor bann limit Allah subhanahu wa ta'ala. So rekonpans li enorm. Parski nou, nou vinn dan later kom enn darul imtihan. Later se darul imtihan, se pa darul qarar, se darul imtihan. Se enn plas kot Allah pe teste nou. Me nou pa, nou, kouma mo dir dan Jumma, Allah lanwit dan nou dispozision, lezour dan nou dispozision, lerivier dan nou dispozision, later dan nou dispozision, lesiel dan nou dispozision, lamer dan nou dispozision, tousala nou met dan dispozision zis pou nou servi sa, nou remersie Allah, nou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma nou kapav bliye sa? Nou vann sa nafs la pou dounia, pou enn pri vil, ki de rakat sunnat fajar, khayrun min ad-dunya wa ma fiha. De rakat sunnat fajar, pli meyer ki dounia e seki ena ladan. Ki valer bann faraid ena dan konsiderasion Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Me selman bizin lapasians. E bizin ena frer avek ser, sak bann ser, ranfermi bann ser, tini ferm, pa kase. Ki pe ariv twa ser, kifer to pe sanz to abaya, to pe met enn abaya dekorasion, kifer to pe met enn abaya ki pe gagn form lekor, bann frer, ranfermi bann ferm, ki'nn ariv twa yer, kouma to'nn al partisip dan enn plas ki ena dezobeisans Allah, pa fer nanye, retourn ver Allah, fer tawba, nou fer dwa pou twa deryer to ledo, to fer dwa pou nou deryer nou ledo. Sa se, ya ayyuhalladhina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu. Atas zot enn a lot, rafermi zot, me selman, napa dezobeir Allah ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem dounia an antie dezobeir Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pran lapasians, tini ferm. E rafermi, pa koz negativite anver bann dimoun ki pe pran pasians, rafermi zot, nou bann zenes, rafermi zot, donn zot kouraz, fer dwa pou bann dimoun, fer dwa pou zanfan, fer dwa pou zenerasion. Ibrahim alayhis salam, "Rabbi jnubni wa baniya an na'buda al-asnam." Rabbi sa, Ibrahim alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, li pe fer dwa avek Allah ki protez so zenerasion, so bann zanfan, ki zot pa ador enn lot apart Allah. Ibrahim alayhis salam. Me selman nou viv lamizman, lamize. Mem pe fer namaz, pe met jilbab, tou, selman nou pe amize dan dounia. Li diferan sa, bann frer, bann ser. Nou bizin pran prekosion. Alor, seki nou pe demann bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rafermi ou pa. Hein? Thabbit qulubana. Allah pou rafermi ou. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rafermi Mousa alayhis salam, li pe interakte avek Mousa alayhis salam. Kan Mousa alayhis salam pe gagn per, li dir li, "Pran to lame, koste li avek twa, hein, janahika, hein, min ar-rahb," parski li pe gagn per. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fadhalika burhanani min rabbik." Sa se de prev ki Allah finn donn twa depi to Rabb, ila Fir'auna wa mala'i, a Firaun, e pa zis Firaun, a so bann asosie, so bann alie notorious ki ena otour li, bann ot advisor ki ena avek li. Alor, se enn sign ver bannla, innahum kanu qawman fasiqin, bannla ti enn kominote ki'nn rezet parol Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn rezet lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, aster la pe anvway Mousa alayhis salam pou li fer enn zafer ki apel iqamatul hujja, parski Allah li pa pini enn pep osi lontan ki li pa gagn mesaz Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Allah dir dan soura Isra, "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Alor Allah subhanahu wa ta'ala aster inn desid pou anvway Mousa alayhis salam, "An akhrij qawmaka min adh-dhulumati ila an-nur," dan soura Ibrahim, afin ki to tir to kominote depi lopresion de Firaun pou liber zot, pou zot kapav fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Nou fer dwa avek Allah. Sa se de sign ki ziska ler Allah inn donn Mousa alayhis salam parmi nef sign. E parmi sa nef sign la, mo donn zot bann nef sign la, mo pa kone si bann frer. Parmi bann nef sign ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Mousa alayhis salam, al-asa, enn, al-yad, so lame, de, al-jarad, wal-qummal, wad-dafadi. Al-jarad, se lotos, wal-qummal, se espes pinez, si mo pa fer erer, wad-dafadi, se krapo, wat-toufan, se siklonn, bann teneb, siklonn, wad-dam, disan, wal hijr, mo pa konn exakteman al-hijr ki li fer isi, avek ki Allah subhanahu wa ta'ala pou detrir zot, li pou pran tou zot larzan. Lor zot larzan. Alor, sa se nef sign ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Mousa alayhi salam, me isi, la, fadhalika burhanani min rabbika ila Fir'auna wa mala'i. Alor la, se de sign ki Allah subhanahu wa ta'ala, touzour pou koumanse, donn Mousa alayhi salam, pou li al koumans fer fas avek Firaoun. Inshallah, semenn prosenn, nou pou gete ki Firaoun pou dir Allah subhanahu wa ta'ala, kan li fini gagn sa de sign la, answit, premie dialog ki pou ena ant Firaoun, ki Mousa alayhi salam pou dir Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fini gagn sa de sign la, e nou pou osi trouve, inshallah, semenn prosenn, a 9h15. Mo panse ler la, li bon sa ler la, ki premie dialog pou ena ant Mousa alayhi salam ek Firaoun, inshallah. Si ena kit kestion, zot kapav avoy li, bi idnillah azza wa jal, lor inbox, inshallah. E la, an se moman, mo lakaz kot mwa, Plaine des Papayes. E inshallah, apre enn de semenn, nou pou koumans inpe leson, inshallah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enn devwar, anvway leson, sirtou Jumaa, zot gagn Jumaa zordi, inshallah, mo pa kone, mo pou fer enn demars, upload li, kouma mo gagn li. Fer enn demars, sak dimoun, li rod 10 dimoun, li fer zot ekoute. Zeneral, enn servis ekoute, ena dibien ladan, inshallah, enn bon parol, e zot ekoute, e anmemtan, pa bliye, fer bann dimoun subscribe lor YouTube. Mo pe trouv subscribe la tro feb lor YouTube. Alor, sakenn, li travay, li fer bann dimoun subscribe. Ki li enn dimoun, Allah donn li gidans atraver sa ti parol la, inshallah. E gidans trouv zis dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. E nou pa kapav gid selwi ki nou le. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha. Allah, li gid selwi ki li le. Nou pou fer zefor avek lasazes pou pas mesaz Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mo nimero telefonn a Moris, se 58 21 49 13. Mo fini pran mo nimero, se 58 21 49 13. Ok? 58 21 49 13. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.